L'hiver s'est installé dans la bande de Gaza, tel un nouveau siège silencieux. Après quelques heures de pluie torrentielle, les camps de déplacés autour de la ville de Gaza se transforment en vastes étendues de boue épaisse et de flaques stagnantes. L'eau envahit les tentes dressées sur le sol sablonneux et les chemins de terre déjà ravagés par les explosions. Elle s'infiltre à travers les coutures effilochées des bâches en plastique ruisselle, le long des toiles usées des tentes, goûte des endroits où le tissu a été rafistolé avec du ruban adhésif ou du fil de fortune et s'infiltre dans les rares matelas encore secs. Des familles entières passent la nuit debout ou assises sur des caisses en plastique, des seaux renversés ou des planches de bois, plutôt que de dormir dans l'eau glacée qui recouvre le sol de terre battue. Les plus chanceux ont réussi à surélever leur lit sur des briques d'épière ou des morceaux de béton récupérés des décombres de leur maison, mais souvent cela ne suffit pas. Lorsque la pluie persiste et que l'eau arrive aux chevilles, tout se met à flotter des vêtements soigneusement pliés aux quelques cahiers d'école sauvés des bombardements, en passant par les photos de famille, conservées dans des pannes en plastique. Dans de nombreux camps, il en soit même a pas de système de drainage, eau de pluie esquée, accumule dans de grandes mares impossibles à vider, se mélangeant aux eaux usées qui débordent de fossés creusés à la hâte, créant des ruisseaux nauséabonds qui serpentent à travers le labyrinthe de tentes et de baraques. Les enfants, souvent pieds nus ou chaussés de sandales d'été désormais trop petites, pataugent dans ce mélange de boue et de terre, le pantalon retroussé jusqu'aux genoux, les mains rougies par le froid serrant contre eux un morceau de pain, une bouteille d'eau ou un petit jouet qu'ils ne veulent pas perdre. Les familles tentent de repousser les inondations avec les seuls outils dont elles disposent: seaux, bassines, boîtes de conserve à moitié ouvertes, casseroles cabossées. Certaines creusent de petits chenaux avec des spatules de cuisine, des cuillères robustes ou des morceaux de bois, espérant détourner l'eau vers la route principale du campement. D'autres empilent des sacs de sable, des pierres et des détritus pour créer des barrières de fortune devant leur tente. Couvertures, sacs en nylon et vieilles banderoles sont suspendus sur les toits de toile, couche après couche, dans une tentative désespérée d'endiguer les infiltrations. Mais le vent d'hiver soufflant de la mer soulève les bâches, les déchire, tord les poteaux métalliques et, certaines nuits, provoque l'effondrement de structures entières. À l'intérieur des tentes, une forte odeur de moisi, de fumée, de plastique brûlé et de vêtements qui ne sèchent jamais